Au nom puissant de Jésus-Christ, je me lève ce matin pour te glorifier. Ô toi, l'ancien des jours, le poète éternel de la création, l'architecte insondable des galaxies tourbillonnantes et le gardien silencieux, infiniment tendre, de mon âme si fragile. Alors que le premier rayon timide de l'aube vient caresser doucement la surface encore endormie de la terre, alors que l'obscurité épaisse de la nuit plie humblement bagage devant la majesté triomphante du jour naissant, je m'incline profondément devant ton mystère. Je ne viens pas vers toi avec des formules froides, toutes faites et sans vie, ni avec la précipitation aveugle de celui qui a sans cesse peur du temps qui court et s'échappe. Non, je viens vers toi avec la lenteur sacrée du voyageur assoiffé qui s'approche enfin de l'oasis, avec l'espérance du guetteur qui a longuement et douloureusement scruté la nuit en attendant l'aurore consolatrice. Ce matin, je fais silence en moi, un silence profond, sacré, résonnant. J'ordonne avec autorité divine à mes pensées tumultueuses de se taire. J'ordonne aux tambours menaçants de mon anxiété de cesser immédiatement leur vacarme assourdissant. Je fais le vide, Seigneur, un vide béant et assoiffé, pour que tu puisses, toi le Dieu de plénitude, venir me remplir de ta substance éternelle. Je respire longuement, les yeux fermés, ton souffle. Le même souffle, la même ruach divine, puissante et invisible, qui jadis a plané majestueusement sur les eaux informes et vides du premier jour de la Genèse. Le même souffle chaud et créateur qui a soudainement rempli les poumons du premier homme, fait d'argile rouge et de poussière. Ce même souffle qui donne la vie gonfle ma propre poitrine en cet instant précis. Être en vie ce matin n'est absolument pas un dû. Se réveiller n'est pas une habitude mécanique banale du corps, c'est un prodige, un miracle absolu. C'est une grâce inouïe, imméritée, scandaleusement généreuse. C'est le signe éclatant, l'éblouissante signature de ton amour inconditionnel qui me dit, à l'oreille de mon cœur, « J'ai encore besoin de toi sur cette terre. Ton histoire n'est pas encore terminée. Ma miséricorde pour toi se renouvelle avec ce soleil. Alors je t'offre, ô souverain maître, les prémices absolues de ma conscience, avant même de regarder l'écran de mon téléphone, avant de lire les mauvaises nouvelles du monde, avant d'entendre les bruits de ma maison, je pose délicatement le premier regard de mon âme sur la beauté de ta face invisible. Que cette aube nouvelle marque le commencement non seulement d'une journée calendaire, mais d'une époque nouvelle de gloire, de percée et de révélation intime dans ma propre vie. Seigneur majestueux de la terre fertile, je t'amène ce matin avec une profonde révérence le jardin clos de ma famille. Tu es le divin jardinier, l'expert céleste, celui qui sait précisément avec un amour infini quand il faut tailler les branches mortes pour qu'elles portent plus de fruits, quand il faut arroser abondamment une terre craquelée, et quand il faut simplement laisser reposer la terre pendant l'hiver de nos relations. Trop souvent, je le confesse humblement la tête baissée, les ronces étouffantes de nos incompréhensions, les mauvaises herbes vivaces de notre orgueil mal placé, et la sécheresse mortelle de notre impatience ont dramatiquement envahi ce qui devrait être un véritable édan de paix et de joie. Je regarde avec tristesse mon foyer aujourd'hui et j'y vois parfois des branches arrachées et cassées par les vents violents et inattendus de nos disputes verbales, des fruits acides et amers nés de nos innombrables frustrations accumulées en silence au fil des mois et des années. Mais toi, tu es le Dieu miraculeux qui fait refleurir le désert aride, le Dieu qui fait germer la vie sur le bois mort d'une croix. Je t'en prie, je t'en conjure avec des larmes d'espérance, marche ce matin au milieu de notre jardin familial, au milieu de mon salon, de notre cuisine, de nos chambres, comme tu marchais autrefois avec Adam à la brise douce et fraîche du soir. Pose tes mains créatrices, calleuses d'amour et douces de pardon, sur mon couple. Oh, regarde l'alliance sacrée de mon couple. Ne permets pas, ô grand Dieu, que l'hiver glacial de la routine et de l'ennui gèle définitivement la sève ascendante de notre amour. Fais fondre les glaciers imposants de l'indifférence silencieuse. Redonne-nous, par un miracle de ta grâce souveraine, la capacité sainte et merveilleuse de nous émerveiller l'un de l'autre, de voir l'invisible trésor caché derrière le visage fatigué de celui ou celle qui partage ma vie. Que nos mots,
lorsqu'ils franchissent la barrière de nos lèvres, soient exclusivement comme une rosée rafraîchissante, douce et nourrissante pour l'âme de l'autre, et non comme la grêle tranchante qui détruit les récoltes tendres. Guéris, ô divin chirurgien, les racines profondes, sombres et cachées de notre relation. Ces racines invisibles qui plongent si loin dans notre passé et qui parfois, hélas, portent encore les stigmates et les blessures infectées de notre propre enfance, nous faisant réagir avec peur et colère au lieu d'agir avec amour. Que ton pardon inconditionnel soit l'eau vive, claire et abondante qui lave, rince et purifie la terre, parfois polluée de notre amour. Apprends-nous le langage secret et puissant du service silencieux, de l'attention délicate qui prévient les besoins, de l'écoute absolue qui ne cherche pas à répondre, et du rire partagé, ce rire cristallin qui chasse les ombres. Fais de nous, par la fusion de ton esprit, un grand chêne de justice solide, inébranlable sous les tempêtes de la vie, offrant un ombrage rassurant, protecteur et accueillant à ceux qui viendront y chercher refuge, réconfort et conseil. Pour mes enfants, ô Dieu très haut, je te fais ce matin une prière de feu, de foi et de larmes entremêlées. Je reconnais devant ta souveraineté qu'ils ne sont absolument pas mes propriétés exclusives. Ils sont tes flèches, forgées sur l'enclume d'or de ton atelier céleste, que je tiens un bref instant, avec crainte et tremblement, dans l'arc tendu de ma propre vie, avant de les propulser courageusement vers la cible lointaine de leur avenir et de leur destinée prophétique. Le monde extérieur qui les attend est un vent hurlant, féroce et glacial qui tente désespérément de les dévier de leur trajectoire divine. La culture dominante, nihiliste et cynique qui les entoure est une terre aride, polluée, qui veut assécher prématurément la source pure de leur innocence. Je t'en supplie à genoux, sois toi-même, en personne, la boussole infaillible de leur âme. Qu'ils ne se perdent jamais définitivement dans les mirages virtuels, séduisants mais vides, de cette époque troublée. Qu'ils ne s'abreuvent jamais avec désespoir aux citernes crevassées, empoisonnées et asséchées du matérialisme vulgaire, de la pornographie ou de la popularité éphémère d'un écran. Grave ton nom puissant, ô Père de lumière, non pas sur la pierre froide d'une religion morte, mais avec le stylet de feu de ton Saint-Esprit sur les tables de chair vibrantes de leur cœur. S'ils traversent aujourd'hui le désert étouffant de l'adolescence ou de la rébellion, s'ils se brûlent imprudemment les doigts et le cœur aux épines de leurs propres erreurs, sois pour eux le nuage doux et protecteur le jour pour éviter l'insolation du monde, et la colonne de feu éclatante la nuit pour éclairer leurs pas quand les ténèbres de la confusion s'abattront sur eux. Poursuis-les, traque-les de ta grâce divine. Même s'ils fuient avec rébellion aux confins noirs de l'univers, que ta miséricorde les y rejoigne plus vite que la lumière. Équipe-les, Seigneur des armées. Donne-leur des os d'acier trempé pour résister à la compromission, et un cœur de chair tendre et compatissant pour aimer les pauvres. Qu'ils soient dans ce siècle des oliviers sauvages, racinés profondément dans la terre de la vérité, porteurs constants de la bonne huile de la paix, de la joie extatique et de la vérité absolue dans un monde qui a tragiquement perdu la raison. Et je n'oublie pas en ce matin ceux qui m'ont précédé, mes parents, les grands-parents, les anciens vénérables de ma tribu. Leurs visages creusés portent la carte précieuse des chemins douloureusement parcourus pour moi, leurs mains tremblantes et ridées sont le livre d'histoire vivant de notre lignée. Couronne solennellement leur vieillesse de gloire et d'honneur. Que le soir silencieux de leur vie soit plus lumineux et plus serein que le midi brûlant de leur jeunesse. Éloigne de leur esprit le brouillard terrifiant et humiliant de l'oubli et le spectre glacé de la dépendance sans amour. Que nous sachions, nous leurs enfants, les honorer, les écouter, les chérir comme le roc fondateur sur lequel nous avons solidement bâti. Et pour l'immense réseau de tous les membres de ma famille élargie, que le fleuve majestueux et irrésistible de la réconciliation emporte ce matin les barrages pourris de la rancœur et de la médisance. Que nous ne soyons plus jamais un triste archipel d'îles isolées et muettes, séparés par les eaux troubles de la distance et des non-dits amers, mais un continent solide, uni, joyeux et solidaire par l'amour triomphant du Christ. Roi de l'univers, Seigneur de la création visible et invisible,
Toi, à qui appartiennent en titre de propriété exclusif l'or, l'argent, les minéraux précieux, les troupeaux paissant paisiblement sur 1000 collines et les trésors insondables cachés dans les entrailles de la terre et au fond des océans. Je viens vers toi ce matin avec mes mains d'homme vide, calleuses et pourtant si lourdes de factures et d'inquiétudes matérielles. Je t'apporte, Seigneur de grâce, le vertige effrayant, nauséeux, de mes pauvres finances. Le monde aveugle qui nous entoure a érigé l'argent en Dieu implacable, en un pharaon cruel, insatiable et fouettard, qui exige de nous toujours plus de briques et qui fournit en retour de moins en moins de paille. Je me sens parfois, je le confesse, comme un misérable esclave en Égypte, écrasé sans pitié sous le fouet cinglant des dettes, de l'inflation rampante, des échéances qui tombent inéluctablement comme des coups de marteau sur l'enclume, et de la peur endémique, viscérale, de ne pas avoir assez de pain pour la table de demain. Cette anxiété poisseuse est une bête féroce, un loup affamé qui dévore mon sommeil, qui ronge mon estomac et qui tente cyniquement de me convaincre que mon avenir est muré de toutes parts, sans issue possible. Mais toi, grand Dieu libérateur, tu es le Dieu de l'Exode. Tu es le grand libérateur, celui qui fend la mer Rouge tumultueuse en deux, créant une autoroute à sec quand il n'y a absolument plus aucune issue humaine à l'horizon. Ce matin, je te demande, avec l'audace irrévérencieuse d'un fils ou d'une fille héritière du royaume, de me faire sortir triomphalement de mon Égypte financière personnelle. Brise, fracasse, réduit en miettes le joug de fer de l'esclavage de la dette. Éteint instantanément la voix chuchotante du manque, cette voix moqueuse et démoniaque qui me dit perfidement que je n'y arriverai jamais, que je suis condamné à la médiocrité ou à la pauvreté. Je refuse formellement de me courber et d'adorer le veau d'or de la fausse sécurité matérielle qu'offre le système corrompu du monde. Je choisis, au milieu de la crise, de lever mes yeux pleins de larmes, mais remplis de foi vers le ciel majestueusement ouvert de ton trône. Souviens-toi de la manne éclatante, Seigneur. Quand ton peuple gémissait, se plaignait et mourait de faim dans le désert brûlant. Sous un soleil de plomb, tu n'as pas envoyé une riche caravane marchande des nations voisines, tu as fait pleuvoir directement le pain de la vie du ciel, le pain des anges. Et miracle quotidien. Chaque matin, il y en avait juste assez pour satisfaire la faim de chacun. Donne-moi donc aujourd'hui, Père, exactement comme nous l'enseigne ton Fils, et pas demain, mon pain de ce jour. Fais pleuvoir la manne fraîche et inespérée sur ma vie matérielle, professionnelle et économique. Multiplie mystérieusement la farine dans la cruche ébréchée et l'huile de joie dans le vase vide, comme tu l'as fait de manière stupéfiante pour la veuve de Sarepta, au bord du désespoir, par la voix d'autorité du grand prophète Élie. Que ce qui semble dérisoire, insuffisant, pathétique entre mes mains d'homme, devienne soudainement une source d'abondance miraculeuse et intarissable entre les tiennes, créatrice d'univers. Donne-moi l'intelligence divine, la sagacité et la ruse céleste des intendants avisés de ton royaume. Si, par faiblesse, j'ai dilapidé tes précieuses ressources par vanité, pour paraître aux yeux des hommes ou par simple ignorance économique, pardonne infiniment mon aveuglement coupable et apprends-moi dès aujourd'hui les lois mystérieuses, fécondes et paradoxales de ton économie divine. Rends-moi ingénieux, créatif et endurant au travail, redoutablement intègre et transparent dans mes affaires et mes comptes. Et surtout, par-dessus tout, ô mon Dieu et mon tout, garde mon cœur radicalement et farouchement libre face à la séduction de l'argent. Que je ne sois jamais, au grand jamais, possédé spirituellement par ce que je possède matériellement. Arrache de la terre de mon âme la racine invisible et empoisonnée de l'avarice cachée et de l'envie rongeante. Apprends-moi la joie bouleversante, l'euphorie libératrice et irrationnelle de la générosité sans calcul. Car je sais avec certitude, à la lumière de ton évangile, que la seule véritable richesse que l'on garde et qu'on emporte avec soi pour l'éternité glorieuse est celle que l'on a donnée avec amour sur cette terre. Fais de mes mains charnues un canal bouillonnant, un aqueduc large de ton abondance pour abreuver les assoiffés, et non un barrage égoïste où l'eau croupit. Bénis puissamment, multiplie follement le travail difficile de mes mains,
ouvre avec fracas les grandes portes doubles de la provision inattendue, et que la paix financière, cette paix surnaturelle et irrationnelle qui défie les courbes des marchés et l'effondrement des bourses mondiales, inonde les moindres recoins de mon esprit. Seigneur éternel de la vie abondante, grand et minutieux architecte de mon être tout entier, toi qui as tissé l'incroyable dentelle lumineuse de mon système nerveux avec la précision d'un orfèvre, qui a délicatement calibré le rythme précis des battements de mon cœur comme un chef d'orchestre, et qui a majestueusement ordonné la danse complexe et infiniment petite de mes milliards de cellules, je viens humblement t'offrir, en ce matin frais, mon corps charnel et périssable. Je porte lourdement en moi la marque indélébile de la chute originelle, l'usure fatale du temps qui passe et que rien n'arrête, et la morsure souvent cruelle de la douleur physique. Il y a des jours, Seigneur de miséricorde, où ce corps, censé être le temple de ton esprit, n'est plus un instrument de musique bien accordé pour chanter tes louanges, mais il devient un fardeau pesant, grinçant, gémissant sous le poids insupportable de la maladie sournoise, de la fatigue chronique inexpliquée ou des douleurs lancinantes qui ne me laissent aucun répit, ni le jour, ni la nuit. Je t'invite prophétiquement à descendre ce matin dans la vallée terrifiante de mes ossements desséchés, exactement comme tu l'as fait avec le voyant prophète Ézéchiel. Parfois, mon propre corps, tout comme mon esprit, me semble être une vallée macabre d'os morts, blanchie et calcinée par le soleil de la souffrance prolongée, figée dans le désespoir par les longs diagnostics médicaux décourageants ou définitifs prononcés par des hommes en blouse blanche. Mais je refuse de leur donner le dernier mot. Je me lève et je prophétise avec foi sur moi-même, sur mes cellules, sur mes organes la puissance recréatrice de ta parole éternelle. Souffle des quatre vents, grand esprit de guérison, esprit de résurrection, viens puissamment insuffler la vie étincelante à ce qui est atrocement meurtri en moi. Reconnecte avec une précision divine ce qui est déboîté, brisé, enflammé. Purifie radicalement le grand fleuve rouge de mon sang. J'ordonne spirituellement, en ton nom, à toute cellule anarchique, cancéreuse ou rebelle de se courber immédiatement et de capituler sans condition devant l'autorité souveraine du prince de la vie. Que la puissance foudroyante et absolue de ta propre résurrection matinale descende fulgurante de la croix glorieuse et vienne transpercer de part en part la maladie qui m'assaille. S'il est dans ton plan majestueux et mystérieux que je guérisse par un miracle spectaculaire, inouï en un instant, alors je t'en supplie, prononce la parole. Une seule parole, Seigneur, et mon serviteur sera guéri, mon corps sera purifié, et tout redeviendra neuf. S'il est dans ton infinie sagesse de me faire passer par la main experte et les traitements des médecins humains, alors sois le guide invisible de leur scalpel tremblant, inspire de ta divine intelligence la complexité de leurs ordonnances, et sois toi-même, par ta présence, le véritable baume cicatrisant et agissant au sein de leur médecine chimique. Mais, ô Seigneur de consolation, je crie aussi et surtout à toi depuis les abysses glacés, les gouffres noirs de mes souffrances invisibles, celles silencieuses de la pensée, de l'âme et de l'émotion humaine. L'anxiété qui me ronge est une immense toile d'araignée gluante, poisseuse, qui étouffe lentement mais sûrement ma liberté intérieure et ma spontanéité. La dépression nerveuse est une chambre noire, hermétiquement close, sans fenêtre, où les murs de plomb se rapprochent jour pour m'écraser. Les traumatismes lourds, inavouables du passé sont des fantômes grimaçants qui viennent cruellement hanter mes nuits d'insomnie. Je t'en conjure, toi qui as fendu l'enfer pour libérer les captifs, toi le Rédempteur triomphant, descends, fracasse les portes et viens dans le donjon obscur de ma psyché effrayée. Brise à coups de marteau de feu les lourds verrous de fer rouillé de l'angoisse panique. Ouvre grand, arrache les fenêtres calfeutrées de mon âme meurtrie pour y laisser entrer le vent puissant, salin et purifiant du large de ton Esprit Saint. Remplace, ô doux Maître, le brouillard poisseux de ma confusion mentale par la clarté pure, froide et cristalline de ta vérité libératrice. Échange le très lourd manteau brodé de larmes de ma tristesse morbide contre un vêtement de fête éclatant, tissé de fils d'or et de joie. Que mon rire, ce rire d'enfant insouciant, pur et sonore que j'ai peut-être perdu en cours de route sur les chemins rocailleux de la vie adulte, éclate à nouveau bruyamment aujourd'hui,
comme une source souterraine et puissante qui rejaillit soudainement, jaillissante, à la surface après un trop long et interminable hiver de glace. Restaure, rééquilibre la délicate chimie de mon cerveau et ma santé mentale tout entière avec la même puissance tellurique et incroyable que tu as utilisée pour appeler ton ami Lazare, déjà en décomposition, hors du puanteur de son tombeau rocheux. Sors de là, délie-le, dis-tu d'une voix de tonnerre à ma joie prisonnière. Et je sors miraculeusement, ce matin même, marchant dans la lumière, alors que les bandelettes mortuaires, sales et tristes de la mélancolie tombent enfin pour toujours de mes épaules redressées. Me voici donc debout, Seigneur. Je suis un pèlerin en marche sur la poussière de cette terre de passage, les reins sains, le bâton de berger à la main, prêt à affronter courageusement, presque effrontément, la jungle étouffante de la journée qui m'ouvre ses bras. Le monde moderne post-chrétien qui s'étend devant ma porte est une véritable Babylone orgueilleuse, bruyante, frénétique, un marché mondial géant et amoral, où absolument tout s'achète et se vend au plus offrant, où la vérité est monnayée et où les âmes même sont jetées sur l'étalage. Je dois inévitablement y aller. Je dois y entrer pour travailler, pour construire l'avenir de ma famille, pour manger, pour agir et pour exister dignement. Mais, ô Dieu, entends ma supplication. Je refuse. Je ne veux absolument pas que l'atmosphère toxique, désespérée et vide de cette société à la dérive respire en moi. Je ne veux pas que son poison s'infiltre dans mon flux sanguin spirituel. Je refuse fermement que le cynisme mordant, ironique et lourd des gens éteigne la petite mais vaillante flamme de l'espérance qui danse au centre de ma poitrine. Je ne veux en aucun cas que la rudesse quotidienne, l'hypocrisie froide des relations professionnelles viennent durcir irrémédiablement la chair tendre de mon cœur pour en faire une pierre stérile. Donne-moi donc, je t'en conjure, l'onction puissante et mystérieuse du voyageur céleste. Quand je ferai inévitablement face à la malhonnêteté, au mensonge ou au vol aujourd'hui, revêt-moi d'une ceinture de vérité si resplendissante et si absolue qu'elle expose, effraie et met en fuite les ombres de la tromperie. Quand la colère injuste, la critique acide ou la médisance gratuite exploseront soudainement autour de moi, que ce soit à la machine à café, dans l'anonymat d'une réunion tendue ou au milieu de l'hystérie du trafic urbain, que mon silence soit une forteresse majestueuse, imprenable, et que ma parole, quand elle sortira, soit un remède doux, un onguent rare qui apaise et qui pense. Rends-moi littéralement invisible, intouchable et immunisé aux flèches empoisonnées, décochées dans l'ombre par la jalousie des petits esprits. Donne-moi la vue perçante et la sagesse prophétique d'un aigle souverain, capable de voler très haut, très loin, bien au-dessus de la mêlée pitoyable des conflits humains, mesquins et des orgueils froissés, pour pouvoir contempler le théâtre des événements avec la perspective calme, grandiose et silencieuse de ta propre éternité. Si l'injustice frappe brutalement à la porte de mon bureau ou de mon foyer aujourd'hui, si mon labeur acharné est méprisé ou ignoré, si mes compétences sont balayées d'un revers de main, si je suis injustement mis de côté pour un autre, ou calomnié publiquement sans pouvoir me défendre, rappelle-moi d'un coup terrible, Seigneur de gloire, que toi, l'innocent suprême, tu as été giflé, craché au visage et couronné de ronces honteuses, bien avant d'être couronné de la gloire ineffable de la résurrection à la droite du Père. Que l'orgueil démesuré et aveugle de mes adversaires ne déclenche sous aucun prétexte mon propre orgueil blessé en retour. Fais de mon âme un lac tranquille, un miroir limpide de ta propre sainteté, où la haine violente, irrationnelle des autres, viendra se heurter sans force à l'immensité de ton amour, présent en moi, si brisant en 1000 morceaux inoffensifs. Garde jalousement et purement mon regard de toute souillure lorsqu'il sera confronté à la lumière bleue des écrans, omniprésents, et aux séductions grossières du virtuel. Garde le tympan de mon oreille radicalement sourd aux flatteries empoisonnées, aux rumeurs sales et au bourdonnement de l'anxiété mondiale. Garde, je te prie, mes 2 pieds fermement plantés sur le chemin étroit, aride et pentu de l'obéissance, car je sais d'une certitude joyeuse et inébranlable qu'il est le seul qui mène victorieusement aux plus hautes, aux plus majestueuses cimes enneigées de la paix intérieure et du ravissement éternel. Père suprême,
Avant de refermer cette humble mais puissante prière de l'aube, je veux m'arrêter un instant pour me tenir au bord du fleuve mystérieux. Ton prophète Ézéchiel a vu, dans une vision foudroyante, ce fleuve majestueux qui prenait sa source depuis l'autel même de ton temple, un fleuve d'eau vive qui descendait, grossissait et partait vers le désert pour assainir les eaux mortes de l'univers, ramenant avec lui la luxuriance des arbres de vie, les feuilles qui servent de remède à toutes les nations et une incroyable multitude de poissons frétillants de vie. Ô Seigneur des armées, je veux ce fleuve dans ma vie. Je suis là, si là des petites flaques d'eau boueuses de ce monde que j'essaie de boire pour étancher ma soif spirituelle. Je suis épuisé de courir après des satisfactions de pacotille qui me laissent la bouche sèche et le cœur vide. Je veux l'eau vive, celle dont tu as parlé à la femme samaritaine sous le soleil accablant du puits de Jacob. Je veux boire à la source originelle. Fais de mon intérieur, de mon estomac spirituel, comme tu l'as promis, une fontaine intarissable d'où jailliront sans cesse des fleuves d'eau vive, d'une limpidité de cristal, qui ne cesseront de couler que lorsque j'aurai rejoint l'océan éblouissant de ton éternité. Lave, par ce torrent majestueux, l'égoïsme tenace de mon cœur. Que l'eau claire de ton esprit de sagesse irrigue les moindres recoins de mon intelligence pour me donner des idées innovantes dans mon travail, des idées nobles pour ma société. Que l'eau de ta paix inonde mon mariage pour y faire pousser la douce fleur de la patience. Que l'eau de ta puissance coule sur mes finances asséchées pour reverdir les pâturages de ma prospérité afin que je puisse abriter des multitudes. Et que ce fleuve divin, cette onction sacrée, déborde tellement, de manière si absurde et si généreuse autour de moi aujourd'hui, que ceux qui me côtoieront n'auront même pas besoin que je leur prêche par des discours moralisateurs et vains. Mon simple contact physique, un simple sourire, une poignée de mains chaleureuses, suffiront à leur communiquer virtuellement, presque électriquement, l'espérance indestructible qui me fait avancer. Dans ce fleuve immense, je te confie aussi mes échecs passés. J'ai péché, mon père, j'ai failli, je me suis écroulé bien des fois. Mes genoux sont écorchés. La honte m'a souvent couvert comme un linceul froid. J'ai renié ma foi par mes actes, j'ai eu des pensées ténébreuses, j'ai douté de ton amour quand les vents contraires m'ont frappé trop fort. Et je jette en ce matin même, avec un cri de joie défiant l'accusateur de nos frères, tous ces échecs misérables, toutes ces fautes immondes, dans les grandes eaux purificatrices et bouillonnantes de ton infinie miséricorde. Tes eaux effacent tout. Ce qui est pardonné par toi est noyé, englouti, oublié pour toujours dans les profondeurs abyssales de la mer de ton amour. Je me redresse, propre, lavé, aspergé d'hysope par la grâce de ton sang précieux, rendu littéralement plus blanc, plus éclatant et plus pur qu'une neige immaculée frappée par la lumière du soleil. Mon Dieu, le soleil monte maintenant haut, fier et victorieux dans le ciel azur de ton univers. Ses rayons réchauffent la pièce où je me tiens agenouillé ou debout. La journée trépidante m'appelle à la porte avec ses tambours pressants. Mais je refuse de fermer cette prière intime de l'aube comme on refermerait brusquement un vieux livre de chevet pour le ranger sur une étagère poussiéreuse. Je la garde ouverte en moi, tout au fond de mon être. Je la garde béante comme une blessure d'amour pur. Je la conserve précieusement comme un feu de camp sacré qui continuera de brûler secrètement, puissamment, intensément, rougeoyant doucement sous la cendre de mes activités frénétiques de la journée. Je m'avance et je déclare avec une autorité céleste que rien, strictement rien, ni dans les cieux, ni sur la terre, ne pourra me séparer d'un seul millimètre de ton amour infini aujourd'hui. Ni les pires crises financières ou monétaires mondiales, ni les pandémies redoutables, ni les diagnostics médicaux terrifiants, ni les tempêtes familiales, ni l'injustice politique cynique, ni les légions de démons déchaînés vomis de l'enfer, ni même la folie tragique de mes propres erreurs de jugement. Ton amour est comme un seau de cire brûlante marqué au fer rouge sur mon cœur éternel. Je suis, de toute éternité, tatoué, gravé, inscrit avec des clous de la passion dans la paume aimante de tes deux mains. C'est pourquoi je sais, d'une certitude joyeuse qui m'arrache des larmes de bonheur, que mon avenir sur cette terre ou ailleurs n'est absolument pas un terrifiant point d'interrogation effrayant, mais qu'il est, par ta grâce,
un majestueux point d'exclamation triomphant écrit pour toujours avec le sang victorieux versé à la croix. Je t'adore pour ta majesté impénétrable. Je te loue, ô Dieu grand et terrible, pour la beauté fracassante du lever du soleil, pour l'odeur de la pluie fraîche qui nourrit la terre, pour la gravité et l'étendue de la mer, et pour le prodige complexe, silencieux et quotidien de mon souffle. Tout est grâce, absolument tout est grâce. Même mes larmes, chaudes et amères, sont une grâce, car elles servent merveilleusement à laver mes yeux pleins de poussière mondaine pour me permettre de mieux te voir, toi l'invisible. Même mes épreuves les plus longues et les plus incompréhensibles sont, dans ta préscience, une grâce, car elles agissent comme une pioche dans la roche dure de mon égoïsme, creusant patiemment en moi un espace infini que seule ta présence ineffable viendra un jour combler à ras-bord. Je ne te demande pas stupidement et puérilement de m'enlever avec magie toutes les ronces, tous les cailloux et toutes les épines de la vie aujourd'hui. Mais je te demande de tout mon être d'être toi-même, mon courage brûlant pour les supporter avec le sourire des saints, d'être ma force herculéenne pour les vaincre avec panache, et d'être mon chant sublime pour les transcender et les changer en or. Que chaque personne, que chaque âme perdue, triste ou aigrie, que je croiserai par un faux hasard aujourd'hui sente, ne serait-ce qu'une infime fraction de seconde, le parfum subtil mais puissant du ciel que je porte en moi. Que toute l'histoire de ma vie humaine, de mes réussites et de mes fiascos, soit en fin de compte un immense poème mystique écrit à la seule gloire de ton nom, lu silencieusement par tous ceux qui errent, qui ont faim de sens et atrocement soif d'éternité sans même le savoir. Je pars maintenant affronter le monde. Le front haut de celui qui sait qu'il est pardonné, les épaules droites de l'héritier du roi, le sourire aux lèvres de celui qui a déjà lu la dernière page victorieuse du livre, et les yeux fixés droits devant vers l'horizon lumineux de tes promesses infaillibles. C'est dans l'unique nom. Le nom suprême, insondable, radieux, terrifiant pour les abîmes, émerveillant pour les archanges, infiniment puissant, tendre et doux de Jésus-Christ de Nazareth, mon ami, mon frère et mon Dieu, que je t'ai fait monter ce matin ce cri, cette symphonie, ce poème et ce chant d'amour et de foi de l'aube. Amen.